Ӏалам ше санна хоза я ширача ханара вайна юхайийса гӀалгӀай гӀалаш, вӀовнаш, цӀай цӀераш, элгацаш. Ӏаламате хоза архитектурни тӀехьале я из. Уж моттигаш вай республика меттаоттаеча дийнахьа денз Ӏилманхоша тохкаш лораеш, тӀехьарча хана цхьайола гӀалаш тоаеш, юха йотташ лораеш я. ХӀара шера ахкан хана къаьстта ГӀалгӀайчен лоаман мехка дега салоӀам хилийта баьхке хул дукха нах. Укхаза шоай дай хьабаьннача гӀалашка вӀашагӀкхетараш дӀахьу дуккхача тайпан наха а. ХӀана я-те ший моттиг сел еза, боча, хургда боккхагӀчарга ладийгӀача. Вай къам даьха, хало еча хьулалуш, кога отташ хинна лоаман мохк ба ер. Шоаш хьалъяь я кура гӀалаш тӀехьленна аьнна яьй цар. Цунга хьежжа бӀаьшерашка Ӏаламо тишйой а, наха херцайой а, таханарча денга вайна гуш, вай цец Ӏомагӏа доахаш латташ я. Султыгнаькъан ха яха нах шоай дай вахарах къоначарна дукхагӏа довзийта, барт цхьоагӀо хургйола шоай уйлаш дӀайовзийта, вӀашагӀкхийтабар Эсисти уллача Таргим яхача гӀалай комплекс йолча. Тайпан нах вӀашагӀкхетача дукхагӀбар кхувш боагӀа кагий нах. МоллагӀчоа чӀоагӀа хала хет хьалкхийнача тӀехьенна шоай къаман, тайпан а истори ца ховш хилча. Хьашт дале, цу даькъе вӀалла хӀама ца ховраш ба. Хьалха а доаккхаш, дӀакхетабе безаш ба къонабараш шоай дай мохк, хьай къам дезе, цун истори, оагӀонаш йовзаш хила езилга. Хоза кийчо яь, барт цхьоагӀо йолаш дар лоаме хинна вӀашагӀкхетар. Укхаза Султыгнаькъан а, Тимирзнаькъан а викалаш болча вена хиннав Евкуров Юнус-Бек а. Укх лоамашка шоай дай баьгӀача моттиге вӀашагӀкхеташ хилча, боккхийча наха хоза хӀама да ер, кагийча наха а дийца ер, вай тӀехьенна а, зӀамига берашта чӀоагӀа хӀама да ер. ХӀанз укх тайпан юкъе, укхаза латтача кагийча наха юкъе хӀанз хаьттача, дукха ба шоана укхаза вӀалла а хӀама доацаш нах, кагий нах. Шоай тайпан, шоай дай баьгӀа моттиг ца йоахаш. Дика хӀама да, дов арабараш цӀабаьхкача чӀоагӀа дика хӀама да. Тахан шун тайпан юкъе дукха цӀагӀа тайпан, къаман сий лорадаь, сий айдаь, сий лорадеш, юкъе нах ба. Балха Ӏаьдала болх боаккхаш ба, госструктурах яхаш моттиге болх боаккхаш дукха ба. Эскара болхлой дукха ба. Тахан генерал-лейтенант Махьмад Султыгов, цун воӀ Руслан генерал волаш. Вай Ингушетии, наверное, цаӀ мара тайпа дий хьо иштта цхьан цӀагӀа ши генерал волаш. Из а доккха хӀама да, из а тӀехьенна дика хӀама да. Масал да из, доккхал де йиш я тха тайпан саг иштта лоархӀаш, сий деш хилар аьнна, белгалдаьккхар дӀахо ший къамаьл деш Евкуров Юнус-Бека. Шоана баркал хилда, Даьла раьза хилва, укхаза хьагулдалар дар, ший Даьла ший доккха хилда. Вай боккхагӀчарна доккха хӀама да ер, но особенно вай тӀехье, вай оалаш дале, тӀехье Дала беркате йойла. Укхаза укх моча хӀаман беркат хилда тӀехьенна. ТӀаккха укх моча моттиге хьадаьхкача, шоай малар цаӀ да, молта дешар доккха хӀама да, молта ца дешаш дӀавахар укх моттиге йиш яц, хӀана, молта деша, молта дешар дӀахо тайпа чӀоагӀа хургдолаш, тӀехье беркате хургдолаш, къам дика хургдолаш. Иштта аьнна ма дий шо, дикача хӀаман ма дий шо молта. Ловзар оттаяр чӀоагӀа дика хургдар. Мехкарий, кагий нах, халхабалар, ловзар оттаяр, хӀана аьлча, боккхий нах шоай дар дувцаргда, кагий нах шоай дар леладе деза. Из хила деза, из ца хилча далац, вай тӀехье вай боккхийча наха хьалха леладаь хӀамаш да уж. Арабаьнна цу хинна дӀатӀехьадала хала дале, укхазара дӀахьокхаш, плакат оттаяь, иштта оттаяь, тӀехьенга хьал-хьал яха гӀала ер иштта я, ер иштта да, укхаза ераш баьгӀаб, укхаза вовраш баьгӀаб, вежарий иштта хиннад, Таргиме гӀалашка баьгӀа нах цхьа тайпа мичад из, дуккха тайпаш ма дий уж. ХӀанз сона хов хьал Эрзий тха тайпа даьгӀача. Янтнаькъан, Батаев, дукха нах хиннаб цу тайпара даьгӀаш. Цу хана, хӀанз укхаза иштта ма хиннадий, массанахьа цхьатарра ма хиннадий. Цу хана пхьер доацача хана, марха доацача хана, кхыйола яа хӀама яхьача хана, устагӀа бийча, бежан дийча, кӀоаргатхо шоаш дуаш хиннадац. Цхьан устагӀа даргаш Ӏохайше, хьануаш хиннад, шоай молаш хиннад, вежарий мо баьгӀаб уж, моастагӀа хьатӀабийча, боевой башня яха хӀама цхьан тайпа мича хиннай из? Баргаш Ӏохайше, валар цу чу леш хиннав, довдар цу чу довдеш хиннав. Цхьан тайпа мо. ЧӀоагӀа доккха хӀама хиннад из. ТӀаккха из вай деррига юрташ дӀачухьой, юрта, хӀанз ер мо гӀалаш мо, моттиг мо. юрташка Ӏочуяхача чӀоагӀа дика хоам хургда из. Тахан аз аьнна латтар да, хьо юрташка, массанахьа, новкъа юрташ Ӏойолчарна вай лоамара моттигаш я, из названи лургья вай, Дала аьннадале, дӀа вай. Каргима лой, Эрзи лой, Эгикал лой, кхыйола моттигаш, Озди лой, уж мо моттигаш лургья вай цӀераш. И ахча долча наха торговый центр еш хилча, кхыйола инвестиционный проект хӀама еш хилча, уж цӀераш техка аьннад аз. Не старый двор, не новый двор, а наоборот, Эрзи, Эгикал, уж мо хӀамаш я вай, Каргим, массанена кагий наха, массанена ховргда волаш, мичара арадаьннад вай, мичара лела вай, из вай тӀехье мел хӀамаш да уж. Баркал шоана, Даьла раьза хилва. ДӀахо цо аьлар, болх бе ховш хиларах, паччахьалкхен структурашка шоайх дика цӀи йоаккхийташ ба шун тайпан нах. Цар лораю тайпан а, къаман а юкъмоттиг. ТӀаккха тайпа а чӀоагӀлу, къам а чӀоагӀлу. Султыгнаькъан а, Темирзнаькъан а баркал оалаш, Евкуров Юнус-Бека хьехам беш, тайпан наха хьалхадаьккхар шийна дагалаттар, хилча бакъахьа хетар. Хьаьшашка моаршал хоатташ, тайпан воккхагӀа волча Султыгнаькъан Макшарипа белгалдаьккхар: укх кагийча наха тхоай гӀалаш йовзийта а, моттиг лорае езилга хайта а, вай даьша лоаме мел боча йолаш лелаяй дӀахайта а, дӀахьош да ер вӀашагӀкхетар, аьнна. Хоза шу оттадаьча истола тӀа дунен къамаьл дувцаш, республика кулгалхочунга хаттараш деш, цо мохк дегӀабоалабеш дӀахьо никъ шоай тайпан наха къоабалбеш хиларах белгалдаьккхар Темирзнаькъан, Султыгнаькъан викалаша. Кагийча нахаца дагадаьнна цхьа уйла, нигат йолаш да тхо къоначарца йохара къамаьл даьчар. Шуга баккха а ба са, аьнна, хоам бир Евкуров Юнус-Бека. Тахан дикка ба вай, тахан дӀайийна вай 10 километр федеральни никъ реконструкци. А1 яхаш, самый совершенный никъ хургба цох. Тахан дӀайийна вай. Аэропорта поворот Ӏокхаччалца нохчашка Ӏобоалл вай из никъ. Вокх шера дӀахо дӀаболабу вай, Дала аьннадале, к концу 14-го года хила езар из, но цхьан шера тӀадесса, к концу 15-го года полностью вай никъ, четыре полосы двустороннего движения, чӀоагӀа хоза никъ хургба вай. ХьадоагӀача хана наькъа бӀаргадайнай шоана, укх кӀалхара наькъа хьабеш ба хӀанз болх. Дала аьннадале, до 16-го года полностью цу наькъа асфальт хургба вай. Укх кӀалхара хьабоагӀача наькъа, цудухьа тоабеш ба из никъ. Цу хоамах кхы а хиннача тайпан наха дег тӀара баркал аьлар къаман вахар аттача даккхара, мел деш латта хӀама къоабалдеш шоаш хилар белгалдоаккхаш. Тахан вай ши къам вӀашагӀкхеташ дийнахьа, из никъ дӀаболабаь а дика хет сона. Маца болабаьб из никъ, дера Султыгнаькъан, Темирзнаькъан ши тайпа вӀашагӀкхеташ дийнахьа болабир из. Дала ший Мухьаммада духьа, вай хьалеладеш долаш дола хӀама беркате а долаш, даькъала а долаш, вай барт тайна а долаш, дахар хилда вай. ХӀанз мо вай вайла а дезаш, паччахьаца а дезаш долаш, паччахьаца а, мехкаца а, вай юртаца а, вай тайпашца а, вай цӀенца а, вай гӀулакх долаш, вай барт долаш дахар хилда вай. Вай дезала барт хилда вай, вай тайпан барт хилда вай. Массане а барт Дала ший Мухьаммада духьа тоаболба вай. ВӀашагӀкхийтачар мовлат дийшачул тӀехьагӀа дуӀа деш дийхар вай дай-мохк а, вай къам а ираз а, беркат долаш дахар долаш. Тайпан наьха пурамца Ӏадика йийца дӀаводаш Евкуров Юнус-Бека белгалдаьккхар. Шо вӀашагӀ мел кхетачарна наха барт хилар да из. Барт бола хӀама вайна чӀоагӀа деза, барт шоана Даьла раьза хилва шоана, Дала тӀехье беркате йолба, барт цхьа болба. Кхоана доагӀаш долча ден уйла ярах лаьрхӀа оаха ер вӀашагӀкхетар дӀадахьа, белгалдаьккхар Султыгнаькъан тайпан воккхагӀа волчо. Кхы тайпаш вӀашагӀ а детталуш, оаха цхьацца хӀама а дувцаш, цхьацца барт беш, зӀамагӀчар фу йоах, боккхагӀчар фу йоах хьожаш, цхьацца хӀама хьаэца, цхьацца хӀама леладе вӀашагӀбетталу нах. Иштта наха хӀамаш леладе дацар, ер пайдане децаре. Кагий бараш, боккхий бараш, вӀаши хеташ дола хӀама, вӀашта юкъе леладеш бакъ долаш дола хӀама дувцаргда вай, вӀашта юкъе воккхагӀа цхьа саг белгалвергва вай, вӀашта дагадувла аьнна, иштта из лаьрхӀа лоам хьадаьхкад тхо. Укхаза дукха нах баьхкаб хьал. Укхаза мехкда а венав, кхы хьаьший а баьхкаб, тха къамаьлга ладувгӀа. Тхоай даьша ца йоайя цӀи, тхоай тайпан цӀи йоайя, ца йоайя. Цунах кхета а, цунах харц хӀама ца да а, чам боацаш дола хӀама зӀамагӀчар леладеш хилча, царна магат доацаш дӀахайта а, из ца леладе, во хӀамаш тхоашта юкъе дӀадаха вӀашагӀкхийттад тхо. Даьла къинар къаман юкъе, доккхача къаман юкъе дахаш гӀалгӀай къам ма дий, тха дар зӀамига тайпа мара дац. Къаман юкъе вахаш волча сага эша а эшаш, полезно долаш, къонах чӀоагӀа пайда хьа а баргболаш, наьха Ӏо мотт Ӏомабергболаш хӀама да-кх ер. Массаволча нахаца мотт ха беза, Массаволча сага из бувца мотт ха деза сага. ТӀаккха из мотт ца ховш хилча, астагӀа ва из. Сага мотт ха деза. Вай даьша оалар, цӀена гӀалгӀай мотт ховш сага лаьттан тӀа мел долча къаман мотт хов аьле. ТӀаккха укхаза дувцача хӀамаш, уж са кагийча наха, са хьабаьхкача зӀамагӀа бараш дӀаэцаргда цар из. ДагадоагӀаш цаӀ хургва, пхиъ хургва, 10 хургва, берригаш ца хуле, царга дӀаӀомадергда кхычар. Иштта пайда болаш хӀама доландаь, иштта моттиг ергья вайна, из никъ ба оаха хьалаьцар. Кхыча къаман юкъе кхы тайпаш деш хӀама ма дий ер, цхьа никъ бецаре, цхьа пайда бецаре, укхунах цхьа пайда ца болаш, цар дергда мишта дар ер. Болаб царех пайда. Цхьа пхьенаш дуташ юкъе лелаш ва со. ТӀаккха цу пхьенаш дуташ юкъе вахача, малушан тайпан воккхагӀа хержав аьле, хьадех, хьавех оаха. ТӀаккха цу тайпан воккхагӀа хержа хьавийхача саго цу ший тайпан нахаца дагаваьле, болай тоам хьабу цо, ца болай ха юл цо. Атта хул цига дӀабахача наха къамаьл де тӀаккха. Дукха пайда боал укхунах. ЦхьоагӀо йолаш, барт болаш Тиймазнаькъан тхьовра хьабаьхкаб хьалха а. Тахан ер нах вӀашагӀкхетар, тахан укхаза хьабахкар а, кегийбарашта, тӀехьа тӀабоагӀарашта, биса хьалкхе безарашта йоккха тӀехьале я ер. ЦхьоагӀо йолаш, барт болаш ераш хилар леладер. Тхьовра даьша леладаь хӀама дӀадоаккхаргдоацаш, хоза вӀаштӀехьа долаш, моттиг хургйолаш дий хьона, вӀашагӀ цудухьа хьакхийтта, цунах боккха пайда эца ба акхар кегийча наха а. БоккхагӀбараш дӀахьехар, дӀаалар, харцахьа дар харцахьа, бакъахьа дар бакъахьа, из моттиг мишта я наха юкъера гӀулакх ховргдолаш царна. Тайпан нахаца лоам ваха вар мехка истори, археологи оагӀонаш тохкаш вовзаш вола Ӏилманхо Гадиев Умалат а. ТӀаргамхой хьабаьнна моттиг чӀоагӀа лоархӀаме истори памятникаш долаш я. Уж малагӀаш да дийцар Гадиев Умалата. Рядом с селением Таргим расположены ряд уникальных памятников архитектуры. И один из них, вот этот христианский храм, именуемый Албиерды. Это один из самых крупных христианских средневековых памятников здесь, в Горной Ингушетии. Отметим, что здесь, в Горно-Ассинской котловине, или иными словами, Таргимской котловине, расположено три и самых крупных известных христианских храма. Храм Тхабаерды, Албиерды и храм Таргимский. И все они располагаются недалеко от селения Таргим, в общем, и являются свидетельством распространения в древности и Средневековье христианства здесь, в черте Горной Ингушетии. И одной из иллюстраций распространения этого христианства является вот этот очень крупный христианский храм Альби, вот, Ерды. Этот храм очень довольно внушительный. В ширину он достигает около 8 метров, при своей длине до 15 метров. Толщина стен здесь около метра, местами и до 110 сантиметров. В общем, это классическая трёхцерковная базилика. Во внутренней части храма исследователями выявлены грузинские надписи, затитлованные грузинские надписи, в которых написано «Христос», а вот другая надпись гласит «Святой». По данным исследователей, здесь же, вдоль апсиды этой церкви, фиксировались следы настенной живописи. Вот. Не так давно здесь проводились археологические исследования, в результате чего выявлены различные фрагменты оружейного ремесла, костные остатки, а также различные другие вещи. Её гибель, разрушение этого храма связано с большими оползневыми процессами, которые происходили здесь, в Ассинской котловине, в недавнем позднесредневековом прошлом. И поэтому можно заметить, что храм этот стоит в некой такой вот яме. Это, в древности мы знаем, что храмы и вообще любые другие культовые объекты располагались на возвышенности, на холмах. Вот, а сегодня мы фиксируем, что храм Алберды расположен в яме. Это свидетельство того, что именно вот эта оползень, которая надвигалась с запада на восток, в результате своего такого пагубного воздействия разрушила этот храм. И с 90-х годах начались его археологические раскопки. В окрестностях селения Таргим также расположен очень интересный памятник архитектуры, святилище-мавзолей Ауша-Сели. У этого памятника очень интересная легенда. По существующим, бытующим среди ингушей преданиям, этот памятник был возведён над неким Оушем, который якобы был убит молнией из-за того, что совершенно случайно он убил девушку, переодетую в мужскую черкеску. А такие вещи считались для мужчины позорными, и этого не мог вытерпеть Селий, и в результате поразил этого овша своей молнией. Очень крупный ансамбль, средневековый ансамбль Таргим, о котором сказано очень много, в том числе и в наших телепередачах. Здесь в составе этого комплекса было до 30 башен, это полубоевые, жилые, боевые башни, большой крупный некрополь здесь из нескольких склепов, сооружений самых разных форм. Здесь же можно, в черте ансамбля Таргим можно встретить и ранние мусульманские мавзолеи. И вот из этого комплекса, башенного комплекса Таргим вышли Султыговы Тимурзиевы, которые, выселившись в 18 веке, вот на гребне, на отроге горы Цорилам, образовали собственное селение Герд. В черте этих селений, известно Нижний и Верхний Герд, можно видеть до семи жилых башен и одна полубоевая башня. Известно, что при строительстве полубоевой башни селение Герди, Султыговы Тимурзиевы заплатили большую сумму в виде скота, дорогих шёлковых тканей, вот, и оружия. В общем, эта башня была интересной конструкции, в высоту она достигала до 15 метров, даже был выдержан наклон стен, который равнялся 8 градусам. В общем, и по существующим преданиям, именно выходцы из этого посёлка Герди, Султыговы, Тимурзиевы, они славились своим горным промыслом, то есть они были высокоспециализированными мастерами по обработке горного строительного камня, который являлся важным сегментом в строительном деле горцев-ингушей. Помимо того, здесь же обитали воины-наездники, специалисты по кожевенному производству. Известно, что изделия, которые производились выходцами из Герди, высоко славились в соседних регионах, в частности, да, в Грузии. Можно также отметить, что выходцы из селения Герди славились также производством тонких ковров, очень прочной, интересной работы. И продукция, которая производилась мастерицами из селения Герди, славилась не только на горную Ассинскую котловину, но и на всю Ингушетию. Дунен Ӏилманхоша белгалдоаккхаш, хоза Ӏалама архитектура ганз я вай лоаман мехкара. Цун лоархӀам мел ба кхетадеш, боча хила езаш тӀехьале я ер. Дика да шоай тайпан нах вӀашагӀкхетар, шоай тайпан моттигаш йовзийтар, цул совгӀа кхетаде деза вай, уж йохаергйоацаш, уж чӀоагӀъергйолаш вай мел къахьега деза. ГӀалаш йоацаш лоаме мишта хургья, тӀаккха гӀалаш мишта хургья е лоаме йоацаш? Цхьа барт болаш, паччахьалкхен бехктокхаме органаш хьалха йолаш, тайпаш орцагӀдовле, е гӀалаш, е гӀалай комплексаш лорае, тоае вӀаштӀехьадаргда, тӀаккха цунах вайна массанена а пайда баргба.